se apurte. Când îi vreau la loc, nu ne-a gândit ce să vă scoate tot din casa lui. Mă zic, tu nimeni a dus toți. Da, o spate, nu te dau și doar. Dar nu spune nimic cu părinte. Nici ne rau ați patru unii de 200 de dolari. E 200. Bine de aia, tu le-am dat cu peste cu pe ele, cu grăbastă de tot. O de mille să ne dăm zis solast, vei? Cu ce astea? Patru unii. Cui solast? Cui? A cui? E net că le-ai toti metallist dolari. Aa, et oleks nägema, saaks nägema hakata, kui ta hakkab selle liigutust tegema. No jah, see on kuulda, raua kolab, see liigub. Aga seda ei tohtinud tõmata kunagi. No jah, see on nagu ohutuse värk ka. Oli ohutustehnik, no nagu selles suht. Tegelikult enne sõjavus oli päris kõva ohutus oli. Ütleme niimoodi, need posid, kes läksid enne sõjavus, noh, 18 aastat läksid. No nii, no nad näppu ukse vajal ei jäta enam. Ei, mitte seda. Ma mõtlen nagu teistmoodi. Kui need poisid, noh, siia jäid, kes ei läinud, oleks siia jäid, neid surnud oleks siin mootoradastega ja kõikidega oleks palju rohkem. Vene sõjal, kõik on juhtus õnnetusi, tuli ka siin kiksus neid tagasi. Aga palju vähe protsentuaalselt seda siin võtta. Kui need oleks siin, need 18 aastat poisid siin küla vajal ringi sõid ja mootori jaovadega ringi uhanud, neid surnud oleks palju rohkem. Kohe kindlasti. Autoga ja mootoratastega ja aga Vene sõjavus oli kõva, disipliin oli see. Ei noh, see ka, et sa ei lähe uupi nii sama ringi rallima lõbu pärast liialt. Jaa, no siin, kui see siin Krastankas oli vaba saa, siin Eesti kohad vingilis liikus, ei tõnud, see oli palju rohkem. Ja vähemalt naisi ikka ei võta autosse, kui sa lähed lollitama, vaata, poisid tegid hullu ka, vaata. Aga ohtlikus olukorda naisterahvast ei hakka panema normaalne mees. Neid olukordi oli palju, aga sõjavus ei olnud siks võimalist. No ongi, seal oma vahel võib-olla jätse tangiga seal kaugus ka hüpata. Ei, juhtus ikka õnnestus. Juhtus ikka, et vahepeal tehti. Aa, ikka palju vähem juhtus. Ma käisin kõrat, kui sõjavus olin käisin, tuli poissis. No ma olin, ma ei tea, poolest aastat olin teinud. Ja see poiss, see Leedus oli, tuli siin kirstuga. Kurat, mis tal oli, mingi kuradi kaks nädalat või kolm nädalat oli teenud ja läksid ehituse peale, mingi sõjale ehituse peale. Kurat, müüga võidus peale, seal oli laps ka veel teenud. Tuli siin kistuda, kurat, kaks nädalat ja teenud ja müüga jälle näis surmi. Siis tuli tehtud lahti ka peale. Lasin pauku. Oot, räägi seal müürilugu uuesti, mis see teema sellega oli? No templi tööd, ma ei tea, kus sa tead, mis templi. No nii kui kuradi ennem kui tuled ära, noh, siis Krastankas, nagu öeldes, noh, eraellu tuled. Ja siis saadatakse tavaliselt ennem kuskile tööd, et noh, ehitus teha midagi niiuks, ehitus tööd. Ja see poiss oli ka, leduks oli. Saadati siin, noh, oli seal tööl ja kurat ennem, kaks nädalat ennem, kurat see ehitusid, ma ei tea, mida nad ehitusid. Aga see kuradi müüri võis kokku ei müüri olla. Ah, vaata, võtta vastikus näitan sulle. Vaata, need, keda näidatakse nüüd aferistid, vaata, mingid nüüd müssid tolakad peas, vaata, abed ees ei ole. Need on näha, et need ei ole päris inimesed ju. Või selles mõttes on päris mingid sõjaväe inimesed. Ja need ei ole mehised, normaalsed mehed ei pane nüüd idiootsed asja selge, ajavad abed ja siis tolgendavad nemoodi, kui nagu moe enksepaari ringi. Siis kõrdi, kuidas see rahvas uskuma ja nüüdkast asja jäi. Siia maani me vaatame inglise kuninganna ja see kuradi. Mis see on siis sellega? No, ei, ma need lipsud nüüd juba lausa olid ees, täitsa lõpre. Juhu, karvased müsid on pead, need loomakaitsed on jälle nii tigedad. Ei, no see on nagu seal tuleb normaalseks hakata, see ei ole normaalne. Victoria